Okcsak sütémlik akkor Ota taras, ta saa ainult tehadelt. Okei, see on vaatud seda, see on kõige oopema siin. Ei, ma täiesti tean, et see on oopema. Oota, ma lähen känni palle. See on sama aja kui mina. Nüüd, et paluun on mälärsi. See põhimõtteliselt sama aja kui mina omadega. Eks see irmustin kannab. See, kivi ju. Mida see lase, ta saab roosa. Aba, tule tema vä. See on see, et tegelikult on natuke alas. Tule makse vastu ja ei ole. See on juba roh. Siis on jumal. Mul on kaks arvan, et sõi jõudu. Tolba jääb reis. Uuble. Seda alla ta nõu. Leidsin feitse. Enam poleg nulli mees. Ma võitsin Kristol tära kõik. Sõin mees. Oh Kristol. Tõrõ püramid käes on. Kristol, võitsa kolomus. Oh rahvas. Nüüd on Kristol sõetk pannud enam mitte. Nüüd on võtke. Vaadu, ma panen longshot ja. Oi, türa! Ma olen türa, mida alla, ma nüüd jäin nagu. Mis siin juhutus? Oota, mul on idee. Oota, kas see on see? Oi, mul on idee, mis ta tahtsa. Selge vahe tegu! Oi, putsi, ma ei näinud raisk! Tõi putsi! Et sa... Oi blää, ma ei näe mitte midagi. Tõna mis siin toimu? Oi veel üks või? Jälle tinaka alla raisk! Oi issand! Hakka! Oli enam veel üks ju. Või kaks kutti minu juures on tuna, aidake näid. Mis te oma vajal loobite nüüd? Oot, ma võtan kondi välja näid. Mitte korda sa nüüd Kristo tünaka alla jäid? Ma ei tea kaks või kolm. Issand jumal Kristo. Jaa, põtsin näid. Oi, molov! Oi, põts, ma küll põlema ei taa nüüd. Tule ma põlen, ma ei näe oma elusik ja kõik on läinud. Mis siin juhtus? Oi, türa, ma toon tagasi, ma kuulen molo juba. Kes põleb? Mis on viitu, Henrik? Hendrik! Hendrik, mida sa teed? Hendrik, ei! Miks sa Kristo ära tapsid? Hendrik, miks nagu? Aga juba tagasi nagu. Kristo on tagasi. Miks sa ära tapsid, kurad?